Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana piti, 25 nō teie ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. I te pae o te utaraʻa taʻata e haʻamaitaʻihia te mau vāhi tiaʻiraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata, ʻia nehenehe te feiā huma e paʻuma e e pou nā roto i te maitaʻi e te hau, 470 mirioni te tāparu faufaʻa e faʻaʻohipahia nō teie mau haʻamaitaʻiraʻa. Nō te tauturu i te huiraʻa tere pārahi ra i Taravao mā, ʻua faʻaoti te hau fenua e tātāʻi mā te faʻarahi atoʻa i tā rātou fare maʻi, te tahi mau piha rapaʻauraʻa e te mau roʻi ʻāpī ʻo tē faʻanahohia i roto i teie fare maʻi ʻāpī. Terā nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou nō te mau fifi e fārereihia ra e te feiā huma, nā niʻa i tō rātou pereʻoʻo tūraʻiraʻi, te teretereraʻa ānei nā roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, ʻaore rā te paʻumaraʻa i niʻa i te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata, ʻua feruri te hau fenua e tātara i teie nei fifi, e te reira, nā roto ia i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau vāhi tiaʻiraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, mā te haʻamau atoʻa ra i te tahi ʻēʻa paʻumaraʻa e pouraʻa nō teie mau taʻata huma nō te paʻumaraʻa i roto i te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata, teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tātarahia mai, tāviri-roa-hia mai e Thomas Chabrol. I muri aʻe te hōʻē tītorotororaʻa i ravehia i te matahiti 2024 ra, e ʻere te mau nūmera i te mea faʻahiahia nō te mau taʻata huma, rātou iho ā rā e teretere ra nā niʻa i tō rātou pereʻoʻo tūraʻiraʻi. E ʻāpiʻapi te mau vāhi teretereraʻa nā Papeʻete, ʻaita e tāpaʻo faʻaararaʻa pāpū i te fifi e vai ra, ʻaita atoʻa e tāpaʻo nō te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo utaraʻa taʻata, taupupū hoʻi te parau nō te paʻumaraʻa e te pouraʻa mai niʻa mai i te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata. I teie mahana, 25 anaʻe pereʻoʻo uta taʻata e tē vai ra te ʻēʻa nō te faʻaʻōhie i te feiā huma. Noa atu e haʻamauhia te tahi mau faʻanahoraʻa mai te peu eʻita e rāveʻa pāpū, e mea faufaʻa ʻore. I teie mahana, tē matara ra teie ʻūputa maoti te faʻatere hau, teie rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te feiā huma. Tei ia mātou atu ra ia te rave pāpūraʻa e te parauraʻa i te huiraʻatira ʻua ineine. ʻIa au te reni poritita te faʻatere hau, iva tuhaʻa nō te ʻāveiʻaraʻa, 10 mau ʻōpuaraʻa e faʻahepohia, mau arataʻiraʻa teie tae roa atu i te matahiti 2035. Haʻapaʻari i te mau faʻatureraʻa, hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e feruri i te hōʻē reni tereraʻa pereʻoʻo e tano nō te taʻatoʻaraʻa. Te fā ʻoia hoʻi ʻia feruri te taʻatoʻaraʻa e nāhea i te haʻamaitaʻi i te parau nō te utaraʻa taʻata. Rātou iho ā rā i niʻa i tō rātou mau pereʻoʻo tūraʻiraʻi, ʻia faʻanaho pāpūhia te vāhi tīaʻiraʻa pereʻoʻo nō rātou, e ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te mau vāhi teretereraʻa nā te ʻoire. Vaʻu pereʻoʻo uta taʻata i haʻamaitaʻihia i teie matahiti i muri nei, nō te utaraʻa i te feiā huma, haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te mau vāhi tīaʻiraʻa pereʻoʻo nō te faʻaʻōhie i te teretereraʻa o teie mau taʻata. Te tahi parau atoʻa nā tātou, i Papeʻete aʻera i te faʻaohuraʻa purōmu i Tūmarama, tē tāmatamatahia ra te mōrī purapura o tei haʻamauhia nā mua aʻe, ʻa rave atu ai i te purōmu faʻaohuraʻa, tāmatamataraʻa mātāmua roa teie nō te hiʻo e aha te huru, te pae iho ā rā nō te tereraʻa pereʻoʻo, faʻaʻōhie ānei teie mōrī purapura i te tereraʻa pereʻoʻo, ʻaore rā eʻita. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Maui Neri, faʻatere teie nō te piha ʻohipa a te faʻatere hau nō te paturaʻa rarahi, uiuihia e Ian Roa. E, ʻua tū mātou te mōrī ʻāpī nō te haʻamaitaʻi i te tereraʻa o te mau pereʻoʻo, terā e faʻarue nei i te ʻoire pū nō Papeʻete. I te mea ē, ʻua ʻite mātou, mea rahi te mau pereʻoʻo, haere mai nā Paea, nā Punaʻauia mā, e ō nei i roto i te ʻoire pū, e rave terā faʻaohuraʻa pereʻoʻo nō Tūmarama, e mau ai te tereraʻa o te mau pereʻoʻo e haere mai nā Pouana. Nō reira, ʻua tū mātou te mōrī, i nā nei, nō te hiʻo atu paʻi e haʻamaitaʻi ānei ʻoia i te huru o te tereraʻa pereʻoʻo, e i te mau hiʻoraʻa mātāmua tā mātou e ʻite, ʻua haʻamaitaʻi hoʻi ʻoia. Terā rā, e tano hoʻi e tuatāpapa i te reira, e hiʻo mea nāhea e nehenehe e faʻatītīʻaifaro mai te peu e tano e tītīʻaifaro. E i te pae nō te ea, i mua i te maraʻaraʻa te nūmera o te taʻata e ora ra i Taravao mā, ʻua faʻaoti te hau fenua e tātāʻi, faʻaʻāpī, faʻarahi atoʻa i tā rātou fare maʻi, rāveʻa teie nō te haʻamaitaʻi i te parau nō te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi, e faʻanaho-atoʻa-hia te tahi mau piha rapaʻauraʻa ʻāpī, tae noa atu i te tahi mau roʻi ʻāpī, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Davidson Bennett. Tē ʻoaʻoa nei te hui mana e te nūnaʻa o te mataʻeinaʻa inaha, tē haʻamata nei te paturaʻa faʻaʻāpīraʻa i te fare maʻi nō Taravao, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa 47 tauatini taʻata e faʻaea nei i roto noa i te ārea patoʻa nō Tahiti, ʻo Terehea Manu. Paturaʻa ʻāpī, faʻaʻāpīraʻa, faʻaʻaʻano-roa-hia teie fare maʻi. C'est surtout pour le bien-être des patients, pour que les équipes Nō te maitaʻi o te feiā maʻi nā mua roa, e nō te mau tūʻati maʻi e te mau taote atoʻa. ʻA tahi, e patu ʻāpīhia i te tahi fare rāʻau, i muri mai patuhia 12 piha fāriʻiraʻa feiā maʻi maoro. Nō te toru o te tuhaʻa ʻohipa, te faʻaʻāpīraʻa ia i te mau piha tahito o te fare maʻi. Tātarahia te mau riʻiriʻi, hoʻohia mai ai te mau roʻi, mau tauihaʻa ʻāpī, nō te fāriʻi maitaʻi i te feiā maʻi. Accueillir les 11 autres lits supplémentaires du soin de suite. ʻIa au te parau a te faʻatere hau haʻapaʻo nei i te ea, ʻo Papeʻete te pū numera hōʻē, e ʻia riro rā ʻo Taravao ei pū numera piti, nō te ārairaʻa ia i te mau fifi e nehenehe e tupu i taua pae fenua ra. Nā niʻa iho te mau rāveʻa e ʻimihia ra, e faʻaiti mai te taime nō te rapaʻauraʻa mau feiā e tupu e riro mai. Terā ia te rāveʻa. E te piti, e fā rahi terā tāʻu ia i tāpeʻa mai ʻārue ra, e faʻatupu tā tātou maternité. ʻO e maternité, e pāhono mai te fifi tē fārereihia nei tō tātou māmā, nō te pae, nō te fānauraʻa. E tupu paʻi i te fānauraʻa i ʻō nei, terā rā, i fō atoʻa, e ʻimi atoʻa te rāveʻa, ʻeiaha e tupu mai te tahi fifi. E faʻatiʻahia te vāhi atoʻa, hōʻē vāhi tāpūraʻa, bloc opératoire. Tē haere fifi ra tō tātou oraraʻa, te tereraʻa pereʻoʻo ānei, te mau maʻi ānei. E aha ia tā tātou e ʻimi. E hōroʻa te rāveʻa nō te rapaʻauraʻa tō tātou mau feiā, ʻō nei hoʻi, i ō tātou nei. 137 mirioni farāne te mau haʻamāuʻaraʻa amohia e te hau farāni, te rahiraʻa rā nā te hau fenua. Taui roa tā tātou parau i te tiripuna faʻautuʻaraʻa nō Papeʻete i teie mahana te haʻavāraʻahia o Noël Ato, haʻamanaʻo na tātou, e metua vārua tahito teie nō te faʻaroʻo tatorita, parihia ʻoia i te ʻohipa haʻavare, tāviriraʻa i te moni, te moni hoʻi ra, pūpūhia e te pāroita i tūtia nō te tautururaʻa i te tereraʻa ʻohipa i roto i te pāroita, faʻahapa-atoʻa-hia ʻoia i te tiʻapūraʻa mai i tōna tuahine, mā te ʻore e fānaʻo i te hōʻē faʻaauraʻa ʻohipa. ʻUa fānaʻo atoʻa ʻo Noël Ato i te hōʻē pereʻoʻo faito 4x4, fānaʻo atoʻa i te hōʻē fare papara, ʻua fānaʻo atoʻa 1 mirioni toata farāne nō te haere e ori haere nā te fenua Marite e tōna ʻōpū fētiʻi, hōʻē atoʻa tere mātaʻitaʻi nā niʻa i te manu tautau nā te reva o tei fānaʻo-atoʻa-hia e ana, nō te hōʻē faito moni 300 tauatini farāne. Tae mai te taime ʻaita teie haʻavāraʻa i hope, e riro te mau haʻavā i te hōroʻa i tā rātou faʻaotiraʻa i teie ahiahi nei. Faʻaroʻo mai rā tātou i te manaʻo o te pāruru nō te Kamika. Il a mis en place avec ʻUa haʻamau ʻōna tōna mau fētiʻi e hōʻē hoa piri i te hōʻē tāviriraʻa moni. E moni nō roto mai i te mau pāroita o tāna i tāvini. E moni rahi tei tāvirihia inaha i te pae o te Kamika, tei niʻa i te faito 13 mirioni farāne o tei tāvirihia, tau matahiti i te maoro. E tē tāpuni ra ʻōna i muri i te faʻaroʻo, e i mua i te faʻatureraʻa, e ʻohipa hape anaʻe teie. ʻUa tāviri ʻōna i te moni e ʻua tāviri i te taʻata. Mā te ʻōpere te tahi tuhaʻa o te faufaʻa i roaʻa mai iāna, i tōna mau fētiʻi. E te reira, i niʻa i te tua o te feiā faʻaroʻo, nō roto mai te mau pāroita. Des fidèles de ces paroisses. Terā hoʻi mau nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu i niʻa i te tumu parau, nehenehe tā ʻoutou e taiʻo atu i niʻa i te tahua natirara Tino TV News. Faʻaea noa tātou i te tiripuna, ʻua faʻautuʻa-atoʻa-hia ʻo Rere Pupu Tauiki, hōʻē matahiti fare tāpeʻaraʻa, nō te mau ʻohipa piʻo e te tāviriraʻa i te moni, nō te paturaʻa i te fare tahua GIP, fare tahua hoʻi teie, patuhia i Papeʻete, maoti te moni tauturu nō roto mai i te pū OPH, i niʻa i te hōʻē faito 160 mirioni, ʻua faʻaʻohipa atoʻa ʻoia i te moni nō roto mai i teie pū SCI, haʻamauhia nō teie fare tahua, e ʻua fānaʻo atoʻa ʻoia i te moni tārahu nō te hōʻē fare tahua e ʻere ʻoia i te fatu. Faʻautuʻa-atoʻa-hia ʻoia e ʻaufau 1 mirioni toata farāne, hōʻē ā faʻanahoraʻa nō tāna tamaiti, faʻautuʻa-atoʻa-hia toru ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, ʻāreʻa nō Nick Tomaru, ʻoia te faʻatere tahito nō te pū OPH, ʻua faʻaʻorehia te mau pariraʻa ʻo tei tuʻuhia i niʻa iāna. Haere mai na tātou i teie nei i niʻa i te parau nō te oraraʻa tōtiare. 25 nō Noema, e taiʻo mahana teie e faʻahanahanahia ai te parau o te mau vahine rave ʻinohia ʻati aʻe te ao nei. I te fenua nei, ʻua manaʻo te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa ʻo Chantal Galenon e faʻanaho i teie ʻōroʻa i te ʻoire nō Mataia, hora 4 teie ʻōroʻa i te tupuraʻa, te ʻiritiraʻahia, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa i faʻaineinehia mai tā tātou ʻia haere roa e fārerei i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Davidson Bennett, e tīaʻi mai ra ia tātou i te horo, e tae noa atu i tāna manihini. Davidson, ʻia ora na, ʻahani na, e aha te mau tāpura ʻohipa ʻo tei faʻanahohia mai nō teie ʻōroʻa? ʻOia mau, māuruuru Juliano nō teie nei mau uiraʻa nā ʻoe, tei ʻō nei hoʻi māua, te tāvana nō te vai uta ʻo Teariʻi Alpha i te horo nei, i raro aʻe i teie nei mahora, tei faʻanahohia mai e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te vai uta, nō teie ia ʻōroʻa, ʻōroʻa nā te mau vahine, tei rave ʻinohia e tā rātou mau tāne, ʻia riro mai rātou ei vahine i roto i te hau, i te mahana, terā hoʻi te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai ʻoutou, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e te pū atoʻa ra e faʻanaho nei i teie nei ʻohipa. ʻOia mau, nā poro e hā tō tātou fenua, ʻua fāriʻi mātou teie piʻiraʻa a te mono peretiteni Minariʻi Galenon Taupua, e faʻatupu i teie nei rururaʻa nō te mau vahine. ʻIa rā te mau vahine parau-noa-hia e vahine taparahihia te taʻata. ʻIa riro mai ra te vahine, e vahine e pou, e vahine hau, e vahine pūai nō tōna ʻutuāfare. Nō reira, tē piʻihia ra te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi o teie fenua, tātou te nūnaʻa māʻohi, e faʻatura tātou te metua vahine, e faʻatura tātou te vahine, ʻo ʻōna tei fānau ia tātou, ʻo ʻōna atoʻa tei aupuru tō tātou ʻutuāfare, ʻo ʻōna tei faʻatāmaʻa e te nehenehe parau e hōroʻa te here i roto i te tahi ʻutuāfare tō tātou. Nō reira, e mahana peʻapeʻa mai te peu hiʻo tātou te tārena ʻohipa, mahana ʻoaʻoa rā mai te peu e faʻatura tātou tō tātou mau metua vahine, metua māmā paʻari, e tō tātou hoʻi rā metua māmā nā mua roa. I ʻō nei, e aha te mau ʻohipa, te mau tuhaʻa ʻohipa i haʻapaʻohia mai ʻoutou, nō te faʻafārerei ānei i te mau vahine e te nūnaʻa atoʻa ra? E vaiiho noa vau te faʻanahoraʻa roto i te faʻatereraʻa hau, nā tā tātou pū tōtiare i faʻanaho teie mau paraparauraʻa, teie mau nehenehe parau faʻanahoraʻa nō teie heihei. Tā mātou noa nō te fāriʻi. ʻUa fāriʻi mātou ʻia tupu i raro aʻe i teie tāfare, ʻia tupu i niʻa i teie mahora, teie ʻōtuʻe nō te horo, e te faʻanahoraʻa tei roto ia tā tātou pū. Tā mātou noa, ʻia piʻihia tō tātou nūnaʻa, ʻia piʻihia te nūnaʻa nō te vai uta nā mua roa, e faʻatura tātou te metua māmā, faʻatura tātou te metua vahine, i roto i tōna oraraʻa ʻutuāfare, i roto i tōna oraraʻa māmā nā mua roa, nō te mea nāna e fānau, nāna atoʻa e faʻatāmaʻa, nāna atoʻa e aupuru, nāna atoʻa e here ia tātou. Nō reira, mea fifi roa e faʻaroʻonahia ē, ʻua tūpaʻihia te tahi māmā roto i tōna oraraʻa, ʻua taparahihia, ʻua tūʻinohia. Nō reira, ʻia teie peu e riro faʻahou e peu nā tātou, e faʻahoʻi tātou tō tātou turaraʻa i roto i nā mua i tō tātou hiroʻa, e i roto atoʻa i te papa o tō tātou faʻaroʻo. ʻAita atu e piʻiraʻa, tātou tō te vai uta, tātou nā poro e hā, teie te faʻanahoraʻa tā te hau fenua e hinaʻaro ʻia faʻaʻitehia mua i te aro nō te vai uta, tā mātou ia e māuruuru nei. Inaha, ʻua riro te vahine ei māmā, ei māmā fānau, ei metua taʻa ʻē hoʻi i roto i te parau o te oraraʻa ʻutuāfare fētiʻi, faufaʻa roa te vahine i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare fētiʻi. ʻOia, ʻia tātou e parau ē, e ama noa te vahine o te vaʻa, e ʻere ʻōna te ama noa, e pou ʻōna nō tō tātou ʻutuāfare. ʻAita te taʻata e tae mai i roto i teie oraraʻa taʻata tō tātou, mā te ʻore e fānauhia te vahine. E te piti, mea tano atoʻa ʻia faʻatura tātou te metua vahine, nō tōna marū, nō tōna mahanahana roto i te ʻutuāfare. E taʻa ʻē noa atu te pūai o te pāpā, taʻa ʻē noa atu te faʻanahoraʻa nā te mau tāne e amo mai roto i te ʻutuāfare, e faʻatura tātou. Teie ia te piʻiraʻa, te piʻiraʻa tā te pū tōtiare i faʻahaere mai roto ia te horo, tā mātou atoʻa ia e piʻi ra roto i te nūnaʻa te vai uta nā mua roa, e nā poro e hā o tō tātou fenua. Māuruuru maitaʻi tāvana nō teie nei mau pāhonoraʻa nā ʻoe. Terā ia te tahi mau poroʻiraʻa nō ʻō nei mai, nō te horo mai, mai Tevei Uta mai, Davidson Bennett, nā Tahiti Nui Television. Māuruuru maitaʻi e Davidson Bennett, e tae noa atu i tā ʻoe manihini, ʻoia hoʻi te tāvana nō Mataiea, ʻo Teariʻi Alpha Moana. Hoʻi mai na tātou i teie nei, i niʻa i te parau nō te mau tataʻuraʻa ʻori Tahiti e faʻatupuhia ra i ō tātou nei. Mau tataʻuraʻa e tāpapa rahihia mai e te mau ʻaito tāne e vahine nō te ara mai, mai te mau ʻaito nō Mehiko, Marite, Tāpōnē, e tē vai atu ra, i te tataʻuraʻa ʻori Tahiti Competition 10 fenua o tei ʻāmui mai, te auraʻa ra ʻua hau ia i te 800 rahiraʻa tāne e vahine ʻori tei tataʻu atu, e te taʻatoʻaraʻa o te mau rē, ʻua hauruhia mai te mau ʻaito nō te ara, e aha te hiʻoraʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻori nō te fenua nei, terā mai te pāhonoraʻa a Tauhiti Tauniua Musan. I teie matahiti, nō Taratoni te tamāhine ʻori roa aʻe o te ao nei, nō Marite te tāne ʻori roa aʻe, e toru Tāpōnē i niʻa i te mau tiʻaraʻa hanahana o teie tataʻuraʻa. ʻUa ʻaere te ʻori Tahiti i teie mahana. Te ʻoteʻoraʻa teie nō te tahi mau ʻorometua nō te fare ʻuparau. Tei ō i roto i te hepetoma haʻapiʻiraʻa faʻataʻataʻahia nā tō rāpae. Tē haʻapiʻi nei ʻo Vanina Ehu i te ʻori tumu, ʻāpeʻehia e Wilton Itae te taʻa, te taʻata faʻataʻi ʻupa. Nō rāua, ʻua ʻōhihia te mau haʻapiʻiraʻa. Teie ʻohipa tā tātou e tīvei noa mai i roto ia tātou, ʻua haere ra i nā rāpae. Te mea tāʻu i te ʻoteʻo ra, te mau feiā i haʻapiʻi teie nei mau tamāhine ānei, mau tamaroa, ʻo tei roaʻa mai te rē mātāmua, te reira te mea tā tātou i tāpeʻa mai. Noa atu tōna faʻahiahia i mua i te mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia. I tōna rāpae tē uiui nei te manaʻo o Māmā Iopa i mua i teie parareraʻa o tō tātou parau. Tei hea tā ʻoe huaʻai? ʻUa hōroʻa ʻoe terā i roto i te huaʻai? ʻIa nehenehe ʻōna ʻia tāpeʻa maitaʻi i roto i te parau tiʻa, i roto i te ʻāfaroraʻa. Ananahi ʻia ʻite anaʻe mai teie tamariʻi tā ʻoe haʻapiʻi. ʻĪ, mea ʻē roa terā ʻori, mea ʻē tei haʻapiʻihia iāʻu. Terā te tahi mau manaʻo. ʻAita te hīmene tumu i ʻamuhia atu ra i tō rāpae. Tē piʻi nei rā ʻo Mike Tessier i te māʻohi, ʻia ara i mua i te huru haʻavīraʻa o te mau tamāhine tāne ʻori nō te ara, i roto i te haʻapiʻiraʻa i tā tātou peu tumu. ʻUa riro te reira ei hōʻē rāveʻa paha ia tātou nō te ara, tē vai ra te feiā, tē faʻaineine ra ia rātou, e tiʻa atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻite i te taʻatoʻaraʻa, ʻaita nā tātou terā, e tiʻa ia tātou ʻia haʻavī faʻahou i te haʻapiʻiraʻa. ʻIa haʻapiʻihia te ʻori nā roto i te tura, ʻo Pere atu ai, te poroʻi a te mau ʻorometua haʻapiʻi nō te hepetoma haʻapiʻiraʻa ʻori e hīmene, tei hope i te mahana pae, nā roto i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa o nā 70 tiʻahapa tamāhine tāne ʻori nō te ara mai. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa i Pari i mua i te peretiteni ʻo Gérard Larcher e te faʻatere hau nui nō te ara moana ʻo Naïma Moutchou, ʻua faʻaʻiteʻitehia te ʻōfaʻi tiʻi ʻo Marianne, taraihia e Evra Chaussoy, e rahuʻa teie nō te fenua nei, hōʻē teie rāveʻa nō te faʻatiani i te peu e te faufaʻa o Pōrīnetia i roto i te hau Repupirita Farāni. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Aroma Teriʻitehau, tāvirihia mai e te pupu ʻohipa i Pari. E mea nā roto i te hōʻē tataʻuraʻa faʻanahohia mai e nā toʻofa e piti o Pōrīnetia, te fāraʻa mai teie nanaʻo. E nanaʻo teie a Evra Chaussoy, nanaʻo e faʻahōhoʻa nei te peu tumu o Pōrīnetia e tōna tāʻamuraʻa i te hau Repupirita. E nanaʻo nō Pōrīnetia teie nō te faʻaʻite i te hiroʻa e te peu tumu pūai e tōna tāʻamuraʻa i tōna taʻere e inaha, e autonomie tō Pōrīnetia i roto i te hau Repupirita, e te natiraʻa e vai nei i roto ia mātou e te hau Repupirita. Te ʻoteʻoraʻa teie i te natiraʻa i te mau faufaʻa o te hau Repupirita, te tiʻamāraʻa, te ʻaifāitoraʻa, e te autaeaʻeraʻa. Heheuhia teie nanaʻo i mua i te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa o te mau toʻofa Gérard Larcher, e te faʻatere hau o te ara moana. Tiare Tahiti i niʻa i te tariʻa, rouru tuʻu noa, e nanaʻo teie e faʻahōhoʻa nei te ʻāʻai e te peu tumu o Pōrīnetia. Puis faire un clin d'œil à nos ancêtres navigateurs. ʻUa hinaʻaro au e faʻahaʻamanaʻo i tō tātou mau horo moana, tōna pāreu, ʻoia teie nō teie vaʻa o te horo moana. Faʻahiti atoʻa ana vau i te mau marae, e te mau peu tumu, teie ia mau paparaʻa ʻōfaʻi i te ʻaoʻao. I te tahi atu pae, ʻua tuʻu vau te mau aʻau nō te mea, ʻo Pōrīnetia te ārea moana pāruruhia rahi aʻe te ao nei. E i te pae ʻaui, ʻUa tuʻu vau i te mau hōhoʻa tiki nō te henua e nānā mai, hōhoʻa ʻitehia i Pōrīnetia. Que tous les Polynésiens ont aussi. ʻUa hinaʻaro te taʻata nanaʻo e faʻahōhoʻa te tūtava o te vahine Pōrīnetia. ʻUa hinaʻaro vau e faʻahōhoʻa i te hōʻē pōtiʻi itoito nō Pōrīnetia, te ʻotiʻo nō tōna huru, ʻāʻau maitaʻi, pōtiʻi haʻehaʻa nō te mea, Marianne, nō roto mai ʻoia i te nūnaʻa. ʻUa hinaʻaro vau ʻia hōhoʻa ʻoia i te mau pōtiʻi atoʻa nō Pōrīnetia, e tā rātou mau peu tā tātou e ʻite nei. ʻUa ani te mau tāvana ia Évrard e nanaʻo faʻahou te tahi atu mau tiʻi mai teie, nō te tuʻu atu i roto i te mau fare ʻoire o te fenua nei. Terā hoʻi mau hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Jeanne Tinorua, mai te peu te hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare te roaraʻa o teie ʻāruʻi. Fārerei ā tātou ānahi ia pō, ka noho koutou, kura ora, māroʻi, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.